kutimullanqa. Cristo kutimullaptinqa, Cristo kutimullaptinqa, manañas kanqachu waqaypas llakiypas, pay sapallantañam alaballasunchik. Manañas kanqachu waqaypas llakiypas, pay sapallantañam alaballasunchik. Hinaptinmi Cristo rikurikamunqa puyu ukumanta, inti hina kanchaq. Hinaptinmi Cristo rikurikamunqa puyu ukumanta, inti hina kanchaq. Cristo kutimullaptinqa, Cristo kutimullaptinqa, manañas kanqachu waqaypas llakiypas, pay sapallantañam alaballasunchik. Manañas kanqachu waqaypas llakiypas, pay sapallantañam alaballasunchik. Gloria a Dios. Amén, gloria a Dios, aleluya. Bendito Dios. Kay himnopi nisqan aleluya, suma aleluya, verdad que tukuy sunquwan takispa entiendispaqa sumaqmi, gloria a Dios. Amén. Gloria a Dios, chayna aleluya, wawqinchik Egidio lecturawan, gloria a Dios, pasaykamun, amén. Gloria a Dios. Bendito, aleluya. Aleluya. Puntaman wawqi, amén. Gloria a Dios. Amén. Gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Gracias Dios Taytallay, gracias Señor. Gloria a Dios, aleluya. Chaynaqa wawqiykuna paniykuna, gracias kachun Diosninchikman, gloria a Dios. Qukuni graciasta, chaynallataq wawqi paniykuna. Rimaykuykichik Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Diosninchik ya bendicionkichik cada unota nispa wawqi paniykuna. Gloria a Dios, chaynallataq pastoranchiktapas rimaykuni, gloria a Dios, chaynallataq, gloria a Dios. Gloria a Dios, kay señal chayachkan may llaqtakamam, gloria a Dios, aleluya. Paykunatapas rimaykuni, Diosninchik ya paykunatapas bendicichun nispa rimaykamuykichik. Maykunamantam qawamuachkankiku, uyarikamuchkankichik. Gloria a Dios, wawqi paniykuna, runa masiykuna, gloria a Dios, rimaykamuykima, Diosninchik bendicionki nispay. Gloria a Dios. Chaynaqa, wawqiykuna, paniykuna, gracias taquni, mana merecinichu. Ari, gloria a Dios, kay puntaykichikpi sayaykunaypaq. Gloria a Dios, pero chaynata Diosninchik munara, wawqi paniykuna. Gloria a Dios, ari, wawqi paniykuna, gloria a Dios. Aleluya, a veces obedienciataq kaypi valen riki más, aleluya. Aleluya, qampas ñuqapas yachananchik riqamiya kayta takiya o lecturaya niptin amén ninallanchik riki wawqi paniykuna yachakun riki ñuqanchikpaqa. Gloria a Dios, aleluya. Chaynaqa maskaykuychik ya. Diosninchikpa palabranta. Gloria a Dios. Musuq Testamentopi. Aleluya. San Mateo. Gloria a Dios, aleluya. 24. Gloria a Dios. Aleluya. 24 kimsamanta ya wawqi paniykuna ñawinchaykusunchik. Kay palabran qampaq ñuqapaq sunqunchikpi kayta deben. Grabawananchikpaq Señorninchikta ninanchik wawqi paniykuna. Kaymi kay nisqanman hinam hamuchkan. Ñam chaypiña qallaykurunchikña kanpas. Chaymi dependinchik qampas, ñuqapas, el único Señorninchik Jesucristollamanta wawqi paniykuna. Gloria a Dios. Aleluya. Chaynaqa kimsan hatun chuya sutinta rimasunchik huk rimayllapi llapallanchik. Dios Yayapa sutinpi, Churin Jesucristopa sutinpi, Chuya Espíritu Santopa sutinpi. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Pampachaykullawaychu wawqi. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Olivos muqupiña Jesús tiyachkaptinmi discipulunkuna sapanpi tapurqaku. Niykuwaykuyá haykapitaq kay nisqaykikunaqa kanqa, imaynataq yachasaqku kutimunaykimantaqa hinaspa kay pacha puchukananmantaqa nispa. Hinaptinmi Jesusñataq nirqa, allinta qawakuychik, yanqataq pipas pantachisunkichikman. Achkaqmi hamunqaku ñuqapa sutiypi, ñuqam kani Cristo nispa. Chaynata rimaspankum achka runakunata pantachinqaku. Qamkunam uyarinkichik guerrakunata hinaspa guerrakuna kananmanta. Aswanqa amam manchakunkichikchu. Chaykunaqa sucedikunqa, ichaqa kay tiempoqa manam tukunqaraqchu. Huk nacionmi peleanqa huk law nacionwan. Chaynataq huk gobiernopas huk law gobiernowan. Kanqam muchuykuna. Chaynataq kaypi chaypi terremotokunapas. Lliw kay, gloria a Dios, kaykunaqa ñakariykunapa qallariyllanraqmi. Hinaptinmi ñakarinaykichikpaq entregasqa kaspa wañuchisqa kankichik. Ñuqaraykum llapa runakuna chiqnisunkichik. Chay tiempopiqa achka runakunam iñiyninkumanta pinqakunqaku. Hinaspam chiqninakuspa traicionanakunqaku. Achkallañam rikurimunqa Diosmanta willakuq tukuqkuna. Hinaspam pantachinqaku achkaqta. Tukuy mana allin ruraqkuna llumpayta miraruptinmi achkaqpa kuyakuyninpas chiriyarunqa. Ichaqa kay pachapa tukupayninkama ñuqapi takyaqtam Diosqa salvanqa. Diospa munaychakusqanmanta kay allin noticia willakusqa kanqa enterullan kay pachapi, chaynapi llapallan nacionpi runakuna yachananpaq, chayñam kay tiempoqa tukunqa. Gloria a Dios, aleluya. Kaykamalla wawqi paniykuna, gloria a Dios. Gloria a Dios. Mañakuykusun, ñawiykita qimchiykuy. Dios Taytallayku, Hanaq pacha poderoso Padre. Gracias kachun qanman, Tayta. Kay chuya palabraykimanta. Churiki Jesuspa sutintakama mañakuyki. Yanapaykuwayku nispa ichaqa hukniykumanta hukniykukama. Pampachaykuwayku Diosllay. Solo necesitaniku pampachakuynikita, chuyanchawanaykikuta. Diosllay. Hinaspaya vidaykuwan encargakuy. Kunan tiempo, hamuq tiempo, makikiwan hapiwarayki, hapiykuwayku, Taytay. Amaya makikimanta kachaykuwankikuchu. Taytallay, qamllapim kawsay, qampim, Taytallay, aleluya, tukuy atiyniyuqmi qamqa kanki, Diosllay. Chaymi mañakuyki graciasta quspay, Taytay, kay wawqiykunata, paniykunata, qampuni encargakuy, kay obraykita puntaman apay. Chaynataq Taytay, pastoraykutapas vidanta usay hinalla, kallpata, yachayta, yapaykuspayki. Dios mío, Señor, gracias tamuyki Taytallay, gracias. Churiki Jesuspa sutintakamam Taytayniki. Gloria a Dios, aleluya. Chaynataq wawqiykuna, paniykuna, kaykamaya ñuqawan karanchik, chaynaqa wawqinchik puntaman apawasunchik wawqi paniykuna. Gloria a Dios, Dios ninchik bendicionkichik wawqi paniykuna. Amén. Gloria a Dios. Amén. Aleluya. Masumame papanchipa. Amén. Aleluya. Gloria a Dios. Amén. Kay palabra amén. Uyarispaqa wala kaypi yachachiwanchik kanqam riki guerra. Ari kay chayramuna. Gloria a Dios. Amén. Aleluya, gloria a Dios. Chaynaqa aleluya, wawqi paniykuna. Gloria a Dios. Himno pasaykamunankama, gloria a Dios, aleluya. Huktawan takikuspa papanchikman, amén. Kusikuywan. Am kachkanki pruebapichu llakisqachu wawqi paniykuna, pero nuqa kaypi qamkunata wawqi paniykuna niykichikman, gloria a Dios. Hamurqani muchas veces llakisqa, unquywan. Kay saqrapa nuqa achka veces millay supay nuqata wañuchiwayta munawarqa, aleluya. Unquywan, gloria a Dios. Amén. Pero nuqa chayaykamuni kayman, papay. Nuqa munani taytay, aleluya, gloriayki qawayta, gloria a Dios, hampiykullaway taytay. Pichqa veces wawqi paniykuna nuqata millay supay wañuchiwayta munawarqa, aleluya. Kunanqa wanunkinam nispa unquywan, gloria a Dios. Pero kay millay supay, aleluya, equivocun, amén. Papanchik quykuwan kawsakuyta, aleluya. Gloria a Dios, kaypi manakuspaqa, qunqurispaqa wasikipi, gloria a Dios. Hatunmi papanchikpa milagron, gloria a Dios, papanchik kawsakunmi, gloria a Dios, manam payqa. Gloria a Dios, runa nuqanchik nachu, gloria, aleluya. Imatapas pantarqunki. Gloria al Señor, amén. Imatapas wawqi panikuna pantaruwanmi, simiykiwan rimarispa, qawaspa, amén, gloria a Dios. Pero qam kanki sincera qhari warmi, gloria a Dios. Chaypim kachkan Señorchik Jesucristo, amén. Yawarninwan qamta nuqata, gloria a Dios. Mayllaykunanchikpaq, amén. Gloria a Dios, chayna, amén. Takikusunchik, gloria, amén. Bendito Dios, ama manchakuychu nispa, amén, gloria, aleluya. Ama wawqi panikuna manchakuychu, aleluya. Kaypim kachkan Dios Taytanchik, amén. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios. Oh Santo, aleluya. Gloria a Cristo, aleluya. Oh Santo. Ama manchakuychu. Nuqa qanwan kani. Amapuni llakikuychu, Diosnillaykim kani. Amapuni. Amén, alabay. Ama manchakuychu pruebakuna hamuspa, unquy chayamuspa. Esposaykichu, esposaykichu hatarimun contraykipi wawqi paniykuna ama manchakuychu, gloria al Señor. Hatarispayki mañakuy, aleluya. Papanchiman willakuy, aleluya. Imaynam aleluya wasiykipi esposayki, esposuyki. Ama manchakuychu, ama llakikuychu. Sunquykitachu nanan. Unquychu, aleluya, hamuspa. Wawaykikunachu mana chayamunqa. Mañakuy, ama manchakuychu. Aleluya. Amapuni llakikuychu, Diosnillaykim kani. Kallpanchallasayki, yanapallasayki, takyachikusaykipuni paña makiwan. Takyachikusaykipuni paña makiwan. Ay, gracias, gracias Dios nillanchikman. Kuyay wawqillay huchallanchik pampachaykuman salvo masillay. Gracias, gracias Dios nillanchik. Aleluya, chaypi, aleluya. Gracias, Taytayni. Wasiykipi, gracias Dios, Taytayni. Pruebakuna hamuptin, Taytay, gracias nispa, alaba. Ama manchakuychu ninmi kay alabanza, kay aleluya. Ari wawqi panikuna hamun manchakuy. Hamunmi hukmanyay. Hamunmi pisipay. Aleluya, pero kaypim kachkan Dios Taytanchik tukaykusunaykipaq. Kaypim kachkan Señor Jesucristo, aleluya, makinta churaykusunaykipaq. Faltanchu qampapi kuyakuy. Faltanchu sunquykipi kuyakuy, wawqi panikuna, maskay kuyakuyta. Maskasunchik wawanchikkunapaq. Aleluya, esposaykipa, esposaykipa. Gloria al Señor. Wasun hanaq pacha gloria wasiman wiña wiñaypaq. Salvallanchik kutimuspanmi pusakuwasun hanaq pacha gloria wasiman wiña wiñaypaq. Imatataq ruwasaq salvo kanaypaq? Imatataq ruwasaq salvo kanaypaq? Iñiy Jesucristomanña. Aleluya, imatataq Taytay. Aleluya. Yanapaykullawan. Tukuy sunqunchikwan yupaychaspa, aleluya, Taytanchik yanapawasunchik. Puntawanmi pusawasun. Aleluya. Tukuy sunqunchikwan payta mañakuspa, waqakuspa. Chayamunqa wawqi paniykuna, waykikuna. Esposaykichu mana kuyasunki. Esposaykichu mana kuyasunki. Aleluya. Mañakuy tukuy sunquykiwan. Payman entregay, gloria al Señor, problemaykita. Gloria al Señor. Imatataq ruwasaq salvo kanaypaq? Iñiy Jesucristomanña, iñiy Jesucristomanña. Amén, aleluya. Gloria a Chaynaqa, aleluya, wawqinchik Nilton, amén. Himnokunawan, gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Dios taytanchik saminchawasun wawqi paniykuna. Amén. Gloria al Señor, apa tu bendición. Qamkunawan Tayta Dios yupaychaykunanchikpaq. Gloria al Señor, ari limakuykuna kaypi ñakachin michiqninchik. Dios Tayta saminchachun hatunpi. Y chaynallataq lliw kay redes sociales ukun qhawakamuqkunatapas. Gloria al Señor. Tayta Dios wawqi pani tukuy sunqunchikwan yupaychasunchik. Gloria al Señor. De repente pasachkanki problemata, sasachakuy kachkan wawqi pani. Cuando qam Tayta Dios te yupaychanki tukuy sunquykiwan, chaykunam pasanqa vidaykimanta. Gloria al Señor, manam yanqachu kaypi kachkanchik wawqi pani. Gloria al Señor, chaynaqa kichaykuychik kay himno, gloria al Señor. 62. Gloria al Señor. Tayta Diosta siempre yupaychastin, alabastin wawqi pani. Gloria al Señor. Aleluya. Bendito Dios. Yaqach tariykunkichik. Gloria al Señor. Chaynaqa takiykusun tukuy sunqunchikwan y siempre meditaspa wawqi pani. Jesús nillay, Jesús nillay, munasqaykipaq kawsachikuway. Akllakusqaykim kallani, llampu sunquyuq kayta munani, munasqaykipaq kawsachikuway. Señor nillay, Señor nillay, kawsachikuway munasqaykipaq, kay sunqullayta mayllaway, kichki chaqninta hurquykullaway, chakillaykipi wiñay kananpaq. Kuyaqnillay, kuyaqnillay, munasqaykipaq kawsachikuway, hampiykullaway kirita, qichuykullaway nanaynillayta, servikunaypaq waqaychaykuway. Jesús nillay, Jesús nillay, kawsachikuway munasqaykipaq, almallaytapas pusaspa, ruraynillaywan lliwman kanchaspa, sutiykimanta willanallaypaq. Kuyaqnillay, kuyaqnillay, munasqaykipaq kawsachikuway, hampiykullaway kirita, qichuykullaway nanaynillayta, servikunaypaq. Hinallata wawqi paniykuna kichaykusunchik kay 154, gloria al Señor. Himno 154. Gloria al Señor. Aleluya. Gloria al Señor. Ñakaripa qatinillanmanmi Inti killa mana kanchanqachu Llapa chaskakuna wichimunqa Hanaq pachakunam kuyurinqa Llapa chaskakuna wichimunqa Hanaq pachakunam kuyurinqa Hinaptinmi Diospa Churin Cristo Hanaq pachamanta hamuykunqa Huchasapa runa waqaykunqa Uraykamusqanta rikuykuspa Huchasapa runa waqaykunqa Uraykamusqanta rikuykuspa Señorllaymi atikusqallanwan Kamachinqa angelninkunata Trompetanta waqaykachimunqa Churinkunam hatarikamunqa Trompetanta waqaykachimunqa Churinkunam hatarikamunqa Diospa Churin Cristom rimarirqa Apostolkunaman kaykunata Manam pipas kutimunaytaqa Yachallanchu aswan Taytallaymi Manam pipas. Rikurikamusaq churillaykunata pusanaypaq. Puyullapi rikurikamusaq churillaykunata pusanaypaq. Gloria al Señor, aleluya. Yaqañachu listo kachkanki Dios Taytapa llaqtan, gloria al Señor. Qammi ñuqa mana yachanchikchu imay hora Tayta Dios kutiramunanta, gloria al Señor. Chaymi wawqi pani tukuy tiempo maskananchik Taytanchikta. Amén, gloria al Señor chaynaqa, hermanonchik ñawpaqman. Gloria a Dios. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Ima sumama kay himnokuna, gloria a Dios. Amén. Gloria a Dios. Chayna Juan panika, aleluya. Sayarikuychik. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Amén. Wawqinchik hermanonchik Humberto, amén. Kurukunawan pasaykamun. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Bendito Dios. Amén. Gloria a Dios. Dios taytanchik kuyasqay wawqi panikuna sapakamata saminchasunkichik. Amén. Gloria al Señor. Rimakuykuni kunan tutapi michiwaqninchik Diospa siervan Esther Castillo Galindo. Rimakuykunchikta wawqi paninchikkuna redes sociales nintakama qhawamachkanchik, qatimuwachkanchik wawqi panillaykuna. Amén. Chaynaqa taytanchiktaya yupaychasunchik wawqi panillaykuna llapanchik. Sutinman kachun gloria. Aleluya ni. Qamman kachun gloria. Qamman kachun alabanza. Papallay gracias. Yupaychayki, yupaychayki. Hatunmi kanki, Señor. Gloria al Señor. Sunquyukupi, sunquyukupi, waqaychani, waqaychani qillqaykita. Ama huchaman, ama huchaman, kutispay qamta piñachinaypaq. Sunquyukupi, sunquyukupi, waqaychani, waqaychani qillqaykita. Ama huchaman, ama huchaman, kutispay qamta piñachinaypaq. Sunquyukupim, sunquyukupim, waqaychani, waqaychani qillqaykita. Ama huchaman, ama huchaman, kutispay qamta piñachinaypaq. Sunquyukupim, sunquyukupim, waqaychani qillqaykita. Ama huchaman, ama huchaman, kutispay qamta piñachinaypaq. Huwayatita, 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 Dios Taytallay. Ama huchaman, ama huchaman, kutispay qamta piñachinaypaq. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atiynikiwanña huntaykullawayku. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atiynikiwanña huntaykullawayku. Diospa hamunanqa Suyallachkaniña. Diospa hamunanta suyallachkaniña. Chuyanchasqa kaqkunaqa huqarisqam kanqaku. Hanayman, hanayman, manam uraymanchu Taytapa kasqanman, manam kutimuqña. Taytaypa kasqanman, mana kutimuqña. Chuya Espíritu, yupaychay, yupaychay. Gloria qamman kachun, Señor. Aleluya, Chuya Espíritu. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atiynikiwanña huntaykullawayku. Diospa hamunanta suyallachkaniñam. Diospa hamunanta suyallachkaniñam. Chuyanchasqa kaqkunaqa huqarisqam kanqaku. Hanayman, hanayman, manam uraymanchu Taytaypa kasqanman. Oh, gloria qamman kachun. Yupaychaykim Taytallay. Chuya Espíritu, atiywan uramuy, atiynikiwanya huntaykullawayku. Chuya Espíritu, atiywan uramuy, atiynikiwanya huntaykullawayku. Diospa hamunanta, Diospa hamunanta suyallachkaniñam. Chuyanchasqa kaqkunaqa huqarisqam kanqaku. Hanayman, hanayman, manam uraymanchu Taytaypa kasqanman. Gloria qamman kachun. Alma yupaychasunki. Hamurqani atiy maskaqmi, hamurqani atiy maskaqmi, Taytay huntaway atiy yupaychay. ¡Ey, santo, santo! Atiynikiwan hamurqani atiy maskaqmi, hamurqani atiy maskaqmi, Taytay huntaway atiynikiwan, Taytay huntaway atiynikiwan, hamurqani atiy maskaq, ni, hamurqanim papay atiy maskaq, atiy chaskiq, kallpa chaskiq, atiynikiwan, Taytay huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, Dios Taytallay, huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, Dios Taytallay. Ni hamurqani atiy maskaqmi, hamurqani atiy maskaqmi, Taytay huntaway atiynikiwan, Taytay huntaway atiynikiwan, hamurqani atiy, yupaychay, yupaychay. Gloria, gloria, payman kachun. Atiynikiwan, Taytay huntaway atiynikiwan, hamurqani atiy maskaqmi, hamurqani atiy maskaqmi, Taytay huntaway, yupaychay. Oh, gloria. Atiynikiwan, hamurqani atiy maskaqmi, hamurqani atiy maskaqmi, Taytay huntaway atiynikiwan, Taytay huntaway atiynikiwan. Cumplikunñam Diospa qusqayki nisqan, cumplikun. Oh, gloria a Dios. Tukupay punchawpim chaskinki atiyta, tukupay punchawpim. Cumplikunñam Diospa qusqayki nisqan, cumplikunñam Diospa qusqayki nisqan. Tukupay punchawpi chaskinki atiyta, tukupay punchawpi chaskinki atiyta, chaskikuy atiyta, chaskikuy, chaskikuy. Chaskikuy atiyta y cumplikunñam Diospa qusqayki nisqan. Cumplikunñam Diospa qusqayki nisqan. Tukupay punchawpim chaskinki atiyta. Tukupay punchawpim chaskinki atiyta. Chaskikuy atiyta. Chaskikuy atiyta, chaskikuy atiyta, ati, ati, atimi Diosmanta hamun, ati, ati, atimi Diosmanta hamun, musyachkaniña, musya, musyay, musyachkaniña, Diospa atiyninta, ati, ati, atimi Diosmanta hamun, ati, ati, atimi Diosmanta hamun, musyachkaniña, Diospa atiyninta, musyachkaniña, Diospa atiyninta. Yupaychay, ni papay gracias. Qamman kachun gloria, qamman kachun alabanza. Gloria a Dios. Ni yupaychayki, yupaychayki. Papayay gracias. Gloria a Jesús. Gloria a Jesús. Gloria a Jesús. Aleluya, aleluya. Papay gracias. Sutinman kachun gloria. Yupaychasun wawqi panikuna. Gloria a Dios. Amén, aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Michikinchita, amén. Aleluya, gloria a Dios. Chaynaqa, aleluya. Takikus, amén. Gloria a Dios. Aleluya. Huk alabanza también. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria al Señor Jesucristo. Aleluya. Aleluya, Dios. Aleluya, chay adoración, aleluya. Qunqurispa, aleluya. Suykamuy nispa, gloria al Señor, aleluya. Bendito Dios, aleluya. Gloria al Señor. Qunqurispa asuykamullayki. Qayllaykiman Dios Taytalla. Qunqurispa asuykamullayki. Qampa qayllaykiman Dios Taytalla. Manam kanchu imaypas quykunaypaq. Dios. Aleluya. Gracias, Taytay. Aleluya. Qayllaykipi, Taytay. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Ñuqawan panikuna kaykamalla. Gloria a Dios. Kaypina kachkan sirwanchik. Ñuqapaq hatun privilegio. Amén. Mamanchikwan. Gloria a Dios. Aleluya. Ñuqa pasaykunaypaq. Amén. Sierva, Dios te bendiga. Aleluya. Gloria a Dios. Amén. Amén. Gracias, hermano Freddy. Amén. Dios taytanchik saminchasunkichik. Turillaykuna, ñañallaykuna. Amén. Pim kawsan. Payman kachun gloria, alaba y Diosninchikta. Kusikunchikmi Diosninchikpa wasinpi. Amén. Ima sumaqmi Diosninchikpa wasinpi tarikuy ñañallaykuna, turallaykuna. Amén. Saludaykichik llapaykichikta. Amén. Tukuy sunquywan, tukuy kuyakuywan, llaqta masinchikkunatapas. Aleluya, kay Perú llaqtapi, Huancavelica llaqtapi, Ayacucho, Arequipa, Apurímac, gloria al Señor. Aleluya, chaypim paykunapas ñuqanchikta uyariwanchik, hatiwanchik. Amén. Aleluya, Tayta Dios paykunapipas tratachkan salvananpaq. Payqa kayllaña ñañaykuna, haykam iñinkichik. Kayllaña Diosninchik. Aleluya, siguisunchik. Saqra mana allin niwachwan, ay saykurunkiña, maymaykamam chayna kanki. Aleluya, qam ninayki wañunay patakama. Wañunay patakama saqra. Ñuqawanma atinkichu. Amén. Aleluya. Kay sumaq confraternidad, convención pasaron adolescentekunapaq, jovenkunapaq, ama wichinanpaq. Amén. Ñawpaqman rinanpaq. Tayta Diospa voluntadninpi casarakunanpaq. Amén. Manañam pipas ninmanchu yacharanichu. Chaynachu, manaña. Kunaqa yachaña, jovenkuna, hayka jovenkuna yachankichikña imayna enamoramientokuna kasqanta, amén. Imayna casamiento chayamunanta. Tayta Diospi kawsakunapaq, Tayta Diospi ñuqanchik, aleluya, purinanchikpaq. Amén. Maykamachá Tayta Dios quwasunchik kay kawsayta, pero maykama quwaptinchikpas ñuqanchik hinallam purinanchik paypa makinpi. Paypa makinpim kachkanchik. Cristonchikpa makinpim kachkanchik. Amén. Chaynallata chaskikusunchik. Aleluya, que allin willakuy programa ukumanta, redes sociales nisqan ukumanta, napaykamuanchik. Amén. Aleluya. Dominga Chino, Tayta Dios saminchasunki, ñañallay Dominga Arequipa lawmanta. Amén. Saludasunchik Bolivia llaqtatapas. Aleluya, Ecuador, Chile. Amén, Venezuela, chaykunapim quechua rimaqkuna yachankichu. Hinaspapas kachkan Europa, chaykunapipas quechua rimaqkunaqa kachkan. Amén. Aleluya, Estados Unidos, chaypipas. Hayka makichayta uqarinkichik. Quechua rimaqkunaqa achkallaña ñañaykuna. Amén. Amén. Gracias, Mariela Colaca, Daniel Cruz. Daniel, Tayta Dios saminchachun, Danielpas ninmi. Ñuqapas predicayta munani llaqtakunapi, amén. Tayta Diospim pay suyachkan ñañaykuna. Haykam riyta munankichik llaqtakunaman, campañaman risunmi ñañaykuna, lluqsisunmi, amén. Aleluya, Mauricia Huamán, Manuela Chipana, Marcos Nina, Victoria Sonjo, Vilma Tapia, Tayta Dios saminchasunkichik llapallaykichikta, amén, llapallaykichikta. Wakinkuna hawarilla hawarimuchkanku, pero aleluya rimamuy maymantam ham, aleluya uyarimuchkanki. Huk nacionmanta, huk suyumantachu, aleluya, gloria al Señor, allinmi chay qillqaykamuwayku, kusikusaqku ñuqayku, amén. Gloria a Jesús, kichaykusunchik Diosninchikpa qillqanta, ñañallaykuna, ñuqanchikmi, aleluya, hawasunchik kunan, hatun ati, aleluya, imaynan Señorninchik Jesucristo kamachiwanchik, unquqkuna sanuyachinanchikpaq. Uyarichkankichikchu? Unquqkuna sanuyachinanchikpaq. Entonces qam manam upallalla kawaqchu, hawkalla kawaqchu unquqta rikuspa. Sichu unquqta rikurunki, chaymi qam pawaykunayki. Cristopa sutinman, sutinpi wischunaykipaq unquyta. Unquyqa maymantam hamun? Saqramanta hamun unquyqa. Amén. Chaymi aleluya. Tayta Diospa Señorninchik Jesucristopa sutinpi ñuqanchik aleluya wikutinanchik. Mateo chunka raki Mateo hinaspapas qanchis patachi qanchis isqun. Chay versokunapi ñawinchaykusun Diosninchikpa qillqanta. Amén. Mateo 10, verso 7, 8. Aleluya. Amén. Haykam hamurankichik Tayta Diospa qillqan uyarikuq. Haykam hamurankichik kusikuywan. Tayta Diosqa nin palabranpi yaykuychik wasiymanqa kusikuywan ninmi. Kusikuywan alabanzawan yaykuychik nin. Chaymi ñuqanchik yupaychanchik Tayta Diosta suma sumaqta. Amén. Llapaykichik piñachu. Amén. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpi. Ninmi kaynata Diosninchikpa qillqan. Hinaspayá willakamuychik. Diospa munaychakuyninmi ichparamunña nispaykichik. Hinaspayá willakamuychik. Diospa munaychakuyninmi ichparamunña nispaykichik. Unquqkunata sanuyachimuychik. Wañusqakunata kawsarichimuychik. Leprayuqkunata sanuyachimuychik. Hinaspa demoniokuna, demoniokunatapas harqumuychik ninmi. Qamkunaqa mana imallapaqmi chaskirqankichik. Imatam chaskirqanchik? Salvacionta. Mana imallapaqta, imallapaqtaqyá qumuychik qamkunapas ninmi. Taytay Diosllay, gracias. O releve y kima arriba vayase. Haway papay kay llaqtaykita. Hawawayku taytay llakipayawayku. Aleluya wak llaqtakunapi achkallaña taytay runa simi rimaqkuna. Mañakuyki taytallay. Aleluya Paucar del Sarasara llaqtapaq. Aleluya wak Parinacochas llaqtapaq. Aleluya wak Lucanas, Andamarca. Aleluya, aleluya. Chay llaqtakunata riqsinki. Lucanas llaqtata, Pukyu llaqtakunata, Quechua rimaq llaqtata, llapallan kay suyupi taytay. Y requema wayose, rimapayay, sanuyachiy kunan. Kunan qammi kachkanki kaypi, qammi chayachkanki kay redes sociales ukumantapacha, runakunaman rimanaykipaq, unquqkunata sanuyachinaykipaq, qamman kachun gloria taytallay, qamman kachun alabanza, aleluya, amén y amén. Tiyachaykuychik ñañaykuna turaykuna, Tayta Diosta yupaychaspa, amén. Tayta Diosta yupaychaspa. Señorninchik Jesucristo ñañaykuna, aleluya, kamachirqa discipulukunata kay obra ruwananpaq. Discipulukunañataqmi rirqaku llapallan suyukunaman. Chaypi paykunapas capacitarqa runakunata, iñiqkunata. Kay ñanqa, kay kamachikuyqa iñiqkunapaqmi. Haykam iñinchik Diosninchikpi. Haykam iñinchik Cristonchikpi. Alabay ñañallay tunallay. Paymi ñuqanchikwan espiritupi kachkan. Ñuqanchik alabananchikmi. Aleluya. Hamurqankichik qamkuna yachayta munaspa. Hamurqankichik qamkuna Chuya Espirituta chaskiyta munaspa. Sapa punchawmi Tayta Dios wichikamuchkan Chuya Espíritu. Pikunamanmi wichikamun? Alabaqkunaman, gloria a Dios niqkunaman, mana puñuqkunaman, adoraqkunaman. Adorananchikmi ñañaykuna kaypi. Taytay munani kay qillqayki entiendispa ñuqapas llaqtakunaman rinaypaq. Chaymi Diosninchikpa propósito. Chaymi discipulankunata pay huñunaykurqa. Hinaspam nirqa, qamkunam rinaykichik. Amén. Aleluya. Hinaspa predicanaykichik. Chaypi nin, hinaspam qamkuna willakamunkichik. Imatataq willakunanku? Diospa munaychakunninmi ichpamunña nispaykichik. Amén. Ima ninanmantam? Imataq Diospa munaychakuynin ichpamunña? Aleluya. Chayqa reino de los cielos. Tayta Diospa munasqan, Tayta Diospa voluntadnin ichparamun kay pachaman. Imataq Tayta Diospa munaynin? Llapa warmi qarikuna Cristo riqsinan, paypi kawsanan. Aleluya. Gloria al Señor, payta yupaychaspa allin kawsayman yaykunan. Chaymi Diospa munaychakuynin. Chaymi chayaramunña. Chaymi ñuqanchikwanña. Chaytam rimananchik. Cristonchikqa kawsanmi, mana wañusqachu. Ñam ichparamunña. Tayta Diospa voluntadnin. Mana munanchu Tayta Dios llakipi kawsanaykita, waqaspa kawsanaykita. Mana munanchu Tayta Dios, aleluya, huchapakuypi kawsanaykita. Tayta Diosqa munan allin kawsayman yaykunaykita, musuq kawsayman kutirinaykita, kawsaq Diosman kutirinaykita. Chayta munan. Gloria al Señor. Chaytam rimananchik ñuqanchik. Llapallan runakuna riqsinan sunqunpi ima kasqanta, imataq vidanpi, huchapakuychu. Amén. Imam envidiakuychu. Gloria al Señor. Imam vidanpi. Aleluya. Sasachakuychu. Juiciopichu imaynam purinku. Icha uma nanaywanchu. Icha saqrachu sarandiachkan. Imam pasachkan sunquykipi. Pero kaypi ñuqa nisqaykichik qamkunata. Ichparamunmi Tayta Diospa munaynin. Kaypim kachkan Chuya Espíritu vidaykichikta musuqyachinanpaq, saqrata sunquykimanta wischunanpaq. Saqratam, saqratam Cristo, Chuya Espíritu vidaykiman hamuspa wischunqa, wischunqa, gloria al Señor. Vidaykimanmi chayamunqa hawkayay, vidaykimanmi hamunqa kusikuy. Paypa reinonqa chaymi, kusikuymi paypa reinon. Manam llakichu, mana waqaychu. Imanasqa ñuqanchik waqanchik Tayta Diospa presencianpi. Riqsikunchik vidanchikta imayna kasqanta. Hinaspa ninchik, Taytay, ima hatunmi qampa kuyakuyniyki. Chaymi wayqi hamun vidanchikman. Paypa munaychakuyninqa hatunmi, ñañaykuna. Paypa munasqan vidanchikpaqa hatu hatunmi, allinpaqmi. Chaymi yupaychananchik, adorananchik Tayta Diosta. Gloria al Señor, aleluya. Chaymanta willaykuspaykichik nirqa, qamkunaqa rinaykichik unquqkunata sanoyachimunaykichik. Cristonchik kay pachapi unquqkunata sanoyachirqa. Amén. Leproso runakunata, millay runakunata, ñawsakunatapas pay makinta churaykuspa sanoyachirqa. Chayta ruwamuychik nin Cristonchik. Atichwanchu chayta ruway ñañallaykuna, turallaykuna. Chuya Espíritu vidaykipi kaptinqa atinki. Chaymi qam kaypi tiyachkanki, chaypi qawamuchkanki. Tayta Dios vidaykiwan tratachkan. Aleluya, ñam tiempo, último tiempo, tukupay tiempo. Kanqa huk avivamiento ñañaykuna, turaykuna. Kay quechua ukuman hamun huk avivamiento. Imaninanmanta avivamiento? Chuya Espíritu wichikamunqa. Hinaspam qam uqarisunki qamta Tayta Dios. Makinpi churakuptiyki, apasunki rimanaykipaq. Kayman wakman, tukuy lawman rinki. Aleluya, Santo Espíritu qamta apasunki, aleluya. Juntaykususpayki. Gloria kachun Diosninchikman. Gloria kachun. Chayqa pimantaq pasakunqa Tayta Dios yupaychaqkunaman, fielkunaman. Aleluya, Tayta Diosta. Aleluya, sunqunpi. Aleluya, kawsaqkunaman. Qampa sunquykipi kanchu Cristo. Iman sunquykipi. Kanchu Santo Espíritu sunquykipi. Chaymi qam manachu kanqa Santo Espíritu. Aleluya, mañakunayki, alabanayki. Nay taytay, hamuy, hamuy sunquyman. Hamuy taytay, atiyta huway. Sientichiway vidaypi. Listuñachu kachkani unquqkuna sanuyachinaypaq. Sutiriqsilla ñañaykuna, turaykuna. Sutiriqsillam ñuqanchikpa ña preparasqaña kanqa unquqkuna sanuyachinanchikpaq, atiy sunquykipi kanqa. Hinaspa qamta sientichisunki, corriy, mañakuy, mañakuy nisunki. Ale unquqkunata sanuyachi. Señorninchik Jesucristopa sutinpim, paypa sutillanpim unquqkuna sanuyasqa. Chiqapunim Cristo sanuyachin. Huk qhari huk warmi chuya vidaypi Santo Espiritupa huntasqan warmi, Santo Espiritupa huntasqan qhari. Aleluya, purinqa. Amén. Kay qillqapa, kay qillqapa sunqunpi kanja. Aleluya, chiqapuni. Gloria al Señor. Hinaspa ninqa aleluya unquykunata sanuyachimuychik. Entonces mañakunan, mañakunanchik. Aleluya. Ama niychu qam. Chay unquqkunataqa sanuyachisaq ñuqa ari qammi. Ñuqa anciana kani ari qam. Jovenraq kani qam. Machucha kani qam. Llapanchikmi unquqkunata sanuyachinanchik. Manam pastorkunallachu. Llapachallanchik. Chuya espirituwan huntasqakuna. Chayta munan. Chaymi avivamiento. Kaypi kanqa huk unquy, huk luku chayaramunqa. Santo Espíritu kaypi muyunqa. Qam Chuya Espíritu huntasqa kaspayki wischunki saqrata. Aleluya. Chay avivamiento, chay runa libre kanqa. Tayta Diosta siguikunqa. Amén. Imaynam karqa huk Señorninchik Jesucristo purichkarqa Gadara llaqtapi. Chaypi hamurqa huk runa, hatun runa, milla milla manchapa runa. Kasqa loco ya. Loco, milla milla, rikunkichik locokunata imaynam purin locokuna, manchapa, purinku qalalla, purinku puristin manchachispa, saqrakuna kan, saqraqa manchachikunmi. Pero manchaylla manchachisunki, mana imatapas ruwasunkichu. Manchachikunmi, chayna millay kasqa chay. Amén, Gadareno sutiyuq. Pero hatun runa. Runakunas pakakuq, rikuykuq wakachika, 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 pakakusun kuriña ayqikuqku. Pero chaypi kachkarqa Cristo. Amén, chaypi purichkarqa. Cristonchikqa manam imatapas manchakurqachu. Qampas manam imatapas manchakunaykichu. Kay Bibliapim, aleluya, nimun Cristonchik ama manchakuychu. Ama manchakusunchu imatapas. Ama manchakusunchu llakita, unquyta, ama manchakusunchu imatapas. Ni wakcha kayta, ni ima kayta, ama manchakusunchu. Mana saqratapas, ni manchakunachu saqratapas. Imatapas mana manchakunanchikchu. Chaymi nin Cristonchik, ama manchakuychu, ñuqam qanwan kachkani. Haykam ninkichik ñuqawan kachkan Cristo. Ñuqawan kachkan Cristo. Kanmi qampaq oportunidad. Vidaykita Tayta Dios uqarisunaykipaq makinpi churakuptiyki. Chaymi ñuqanchik makinpi churakunanchik. Ñañallaykuna, turallaykuna, makinpim churakunanchik. Aleluya. Hayka makinpiña churarukunkichik. Sichu qam makinpi churakunki, imatataq ruranki makinpi? Aleluya. Gloria al Señor. Amén. Tayta Diospa makinpi puriqkunaqa parlanmi Tayta Dioswan. Paymi capacitan, paymi maestro, allin yachachikuq. Aleluya, aprovechana, papay, qanwanmi ñuqa kachkani. Taytay capacitaway. Palabrayki nisqanman hina ñuqa kawsayta munani. Ñuqapas willakuyta munani runakunaman. Kay vidaypi qam ruwasqaykita. Chiqanmi Cristo kawsan. Imanasqam kaypi ñuqanchik tiyachkanchik. Wakinkuna loco hamura kayman. Kayna, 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 mana ima hamura. Cristonchik libertaron. Hamurqañataq trago munaqkuna, cigarro pitaqkuna, drogakuqkuna chayamurqa. Utaq rumi sunqukuna hamurqa. Atiyun kani yachaq tukuspa chayamurqa. Pero Cristonchik libertaron. Wasimpi, wasimpi. Kaypi hinalla kachkan Cristonchik, kamachichkan llaqtanta. Aleluya. Amén. Nichkaraykichik. Gloria al Señor. Chay Gadara llaqtaman pay chayaykurqa. Hinaptin chay millay runawan tuparurqa. Pero chay millay runa rikuykuspa, uyariychik kayta ñañaykuna. Rikuykuspa, aswanmi pay mancharikurqa. Demoniokunaqa manchakunmi chuya espirituta. Saqraqa manchakunmi Cristota ñañaykuna. Chaymi ima allinmi Santo Espíritu vidanchikman chayamunan. Cristo vidaykipi kaptinqa autoridadmi kan vidaykipi. Santo Espíritu vidaykipi kaptinqa, aleluya, kanmi autoridad. Amén. Saqraqa, aleluya, mana masyayta atisunkimanchu. Payqa manchakunmi Tayta Diospa presencianta. Tayta Diosqa, aleluya, hatunmi. Aleluya, llumpay hatunmi. Chaysi Cristonchik purichkaptin, kuriyllaña hamuspa qunquriykusqa ñawpaqninpi, Cristonchikpa ñawpaqninpi. Hinaspa nisqa llakipaykuway. Amén. Gloria al Señor. Gloria a Dios. Hinaspa chaypi karqa achka demoniokuna. Iwan sutiyki legión suti. Karqa achka legionqa achka achka demoniokuna. Imayna yupas demonioqa kay mundopi kachkan achka achka. Amén, achka achka. Batallachkanku. Imatam batallachkanku? Sunquykiman yaykunanpaq. Wakin demoniokuna nin, kay kachkan cristiana nispa. Tayta Diosta alabaq hina, pero manam payman sunqunman chayanqachu kay palabra, batallachkan. Chaymi wischunayki, chaymi alabanayki. Alabaptiykiqa chayamunqam. Aleluya, Chuya Espíritu vidaykiman. Gloria a Dios, aleluya. Chaypi puñuchun kay warmi, puñuchun, ama yupaychachunchu. Porque sichu qam mana puñunkichu, aleluya, bendición chayamusunki. Bendición chayamusunki. Sunquykiman chayamunqa palabra. Gloria a Dios, aleluya. Entonces chaypi legión suti. Lluqsiy kay runamanta. Kasukunmi saqraqa Cristopa sutinpi. Chaymi ñuqanchikpas Cristopa sutinpi kawsakunanchik. Ima malin hamuwasun, ima manchakuy hamunqa, Señorninchik Jesucristopi fuera Satanás. Hamunqa saykuy hina, huk punchaw ham kusisqa kachkanki, chaymantañataq hamunqa llaki. Fuera, maymantam chay llaki? Satanasmanta. Chayta wischunayki Cristopa sutinpi. Siguikunaykipaq, qatikunaykipaq, Tayta Diospa makinpi kawsakunanchikpaq. Gloria a Dios. Kay Gadareno libre karurqa, hinaspa qawaykurqa. Hinaspa riqsikurqa, hinaspa Cristota qawaykuspa nirqa, qatikusqaykim, papay Diosllay. Pero de que soy manan qatikuwankimanchu. Corre willakamuy aylluykiman. Imatam Tayta Dios qampaq ruwarqa. Pich saqrata wischunman ñañaykuna, runamanta, qarimanta, warmimanta. Cristollanchik. Pich kay hatun obrata ruwanman. Cristollanchik. Diosllanchik. Aleluya. Willakamuy. Chaymi ñuqanchikpas willakunanchik ñañaykuna. Willakunanchik. Gloria a Jesús. Amén. Willakunanchik. Haykam willakuchkankichik. Haykam willakuchkankichik. Alabay Tayta Diosta, alabay. Payman kachun gloria, alabanza. Payman kachun gloria, alabanza. Amén. Alabasun. Diosninchikqa hatunmi. Diosninchikqa yachachikuqmi. Fuerte kananchikpaq. Ama mawla mawla kananchikpaq. Ama mana iñiyniyuq kananchikpaq. Kaytam kamachirqa. Unquqkunatapas sanuyachimuychik. Willarukunanchik paypa reinonmanta, hatun Dios kasqanmanta, pay imaynam libertan, pay imaynam musuq kawsayta quwanchik, chaymanta unquqkunata sanuyachimuychik. Mana unqusqakunallatachu, wañusqakunata. Wañusqakunata, aleluya. Wañusqakunata, wañusqakunatapas kawsarichimuychik. Leprayuqkunata. Amén. Lepras, leprota riqsinkichikchu. Leprayuqkunatapas sanuyachimuychik. Wañusqakunata kawsarichimuychik. Haykam kawsasqa kachkan, kaypi llapan kachkan kawsasqa. Alabaychik Tayta Dios. Hermano Luis, tiyakamuy papay, tiyakamuy. Estamos grabando, amén. Gloria al Señor, aleluya. Llapanchikmi yupaychachkanchik Tayta Diosta. Yupaychachkanchik Tayta Diosta. Yupaychay, yupaychay. Gloria al Señor. Amén. Sanuyachimuychik. Leprosoqa pim leproso. Gloria a Dios, aleluya. Leproso chay kan chay lepraqa aychas wichikun. Amén. Sarna hina, pero wichikunsi. Wichikun, wichikun, asnan, millay, kanchu hampi. Leprosopaqa kanchu hampi. Mana kanchu hampinanpaq. Ni imakunan churanku wakinkuna malvakunatachu. Imakuna churakunku heridapaq. Imam chay chay imata yanten. Yantenpas mana atinchu. Alcoholpas, imakunanka medicinakuna, chaykuna, inyeccionpas, nimapas, chay leprapaq. Pero Tayta Diospa atiynillanmi. Unquykunam kan, unquykunam kan, ñañaykuna, turaykuna, mana kanchu médico, kanchu sanuyachiq. Tayta Diosllam sanuyachin. Cristollanchikmi sanuyachin. Payman kachun gloria, payman kachun alabanza. Aleluya. Amén. Imapaqpas manam valinchu qullqi, valinchu aleluya. Kan ari qullqi valin mikunanchikpaq imallapaqpas, aw. Pero sichu kanqa problema vidaykipi. Hamurunqa Satanás sunquykiman. Hinaspa llutanman apasunki, waqachisunki, katakatachisunki. Epilepsia sutin imancha unquykuna iman sutin. Ataque. Alabay Tayta Dios, alabay, alabay. Wakin ayllukunapim wasinpi kan ataque. Chay wasipiñataqmi adulterio, fornicación, borrachera. Chay ñakasqam kachkan chay wasi. Chay ñakasqa ukuman Cristo yaykurunman, chay runakuna cambiarunman, sanuyarunman. Chaypaqmi qam kachkanki. Chaypaqmi qam Tayta Dios salvasunki. Gloria al Señor. Chay leprayuqkuna sanuyachimunaykipaq. Hinaspapas, aleluya, demoniokuna qarqunaykipaq. Maymantataq qarqunki demoniota? Maymanta qarqunki demoniota, mamay, papay? Wasiykimanta. Amén. Sutiriqsillam demonio kachkan chaypi. Amén. Si qam sientinki vidaykipi kayna. Imataq kay manchachikuq hina sientinki. Chaymi yaykuramun demoniokuna. Chaypim qam sayanayki hinaspayki ninayki, fuera Satanás inmundo. Wischuykin Cristopa sutinpi. La sangre de Cristo. Wischunayki. Ma upallalla kawaqchu. Wischunayki. Wischunayki. Sichu mana qam wischunkichu, hamunqa pesadilla tuta. Chakiykitam aysanqa Satanás. Kamaykitapas kuyuchinqa ventanakunapas chu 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 mana puñuyta atinkichu. Pero chaymi mana chay pasakunanpaq qam imata ruwanayki wischunayki saqrata. Qarqunayki saqrata. Fuera Satanás. Wischunki saqrata. Pelio kanqa. Allin kachkanki, allin kachkanki esposaykiwan sumaq chaymanta piñakuy hamurun. Amén hamurun. Amén. Momento difícil. Amén. Sasachakuy hina chayaramun. Pitaq hamurun chayman peleachinanpaq? Satanás. Chaymi ñuqanchik Tayta Dios ñuqanchikta niwanchik, ñuqanchikqa kanchik hawkayay wawa, hijos de paz. Hijos de paz. Hawkayaymi apananchik. Piñakunqa qusayki hawkayayman. Warmiyki piñakunqa hawkayayman. Imata munan saqra? Qam piñakunaykita, warmiyki piñakunanta. Chaypi ganachkan saqra. Pero si warmiyki piñakunqa qam hawkachalla, upallachalla. Saqrata wischuy. Mana warmiykichu, Satanasmi yaykurun. Descuido kaptin, mana mañakuptin. Aleluya. Si qusayki kachkan incómodo, imach pasanpas, imam pasanki, imacha, chayna kanqa, manam qusaykichu. Saqra yaykurun. Descuido vidanpi kasqanrayku, mana mañakusqanrayku. Chaymi sapa punchaw cristianokuna, Tayta Diospa llaqtanqa mañakunan. Aleluya, mañakunanchik. Sapa punchaw Tayta Diosta yupaychananchik. Tayta Diosninchikta yupaychananchik, ñañallaykuna, turallaykuna. Gloria a Dios. Tayta Diosta yupaychaspa. Kay qillqata lispa. Chaymi sutin devocional. Amén, hatariruspa, tutallamanta hatariruspa. Liykuna Bibliata. Imata niwasqanchikta yachananchikpaq. Gloria al Señor. Qam niwaq, imaynataq ñuqa unquqtaqa sanoyachiyman? Manam qanchu, Cristo. Imaynataq ñuqaqa, aleluya, wañusqakunatapas ñuqa kawsarichimuyman? Manam qamchu, Cristo. Pero chay pasakunanpaqmi qam hatun iñiyniyuq kanayki. Chay pasakunanpaqmi chuya vidapi kawsanayki. Tayta Diospa makinpi kawsanayki. Santo Espíritu vidaykipi kanan. Chuya Espíritu mañakunayki sapa punchaw. Hayka munankichik saqra wischuyta, saqra qarquyta. Munankichikchu saqrata qarquy kunanpuni vidaykimanta, wasiykimanta, aylluykimanta. Qarquy saqrata yachay, yachanayki, yachanayki saqra qarquyta, hermano. Amén. Saqrataqa wischunaykipuni. Manam saqrawan qam tiyawaqchu. Kanqa uma nanay, qamñataq puñuykunki saqrawan. Mana fuera Satanás. Cristo hamuy vidayman. La sangre de Cristo cúbreme, Señor. Aleluya. Amén. Chay mana qam almitinaykichu, mana allinkunata. Chaytam willamuwanchik Cristonchik. Kamachiwanchik Diosninchik. Hinaspayki leprayuq runatapas sanoyachinanchik. Chay mandato, correy, sanoyachimuychik discipulonkunata. Sanoyachimuychik. Y chiqapchu sanoyachirqaku, sanoyachirqaku. Chaypi kachkan qam rikunki primeros cristianos Hechos libropi, chaypim paykunapa obran kachkan. Achka, achka. Amén. Imata ruwarqa Pedro, Juan, Felipe. Aleluya, Lucas. Amén. Imayna purispanku unquqkunata sanoyachirqaku. Santo Espirituwan juntachikurqaku. Hinaspa kay qillqata aswan predicarqaku. Rimaqku kaypi waklawpi chay millay kawsay runakunap ukhunpi mana manchakuspa, religioso runakunap rumiwanpas chamqaptinpas hinalla rimaqku. Cristom kawsan, Cristom salvasunki, Cristom, aleluya. Wiñay kawsayman apasunki nispa. Chaymi ñuqanchik hinalla predicachkanchik. Gloria al Señor. Chaymi nin qamkunaqa chaskikurankichik mana imallapaq. Amén. Mana imallapaq qunaykichik. Qam imatam qurqanki Cristo qamta vidayki cambiananpaq? Mana imallapaq. Tayta Diospa gracian. Chaynas ñuqanchikpas. Willakunanchik mana imallapaq. Gloria a Dios. Sichu kanqa huk milagro pipas milagrota qam ruwarunki huk milagrota, manam cobranaykichu chay milagropaq. Porque qam sanuyanaykipaq manam pipas pitapas qam pagarqankichu. Arí, capaz rirqanki médicoman, doctorman. Amén. Arí, doctorman rispaqa paganayki. Pero Cristoman asuykuspa pay sanoyachisurqanki, manam pagarqankichu. Chaynam qampas mañakunayki mana imallapaq, sanoyachinayki mana imallapaq, saqratapas qarqunayki chay runamanta, chay warmimanta, qam rikunki saqra ukumpi kasqanta. Chay dones del Espíritu nisqanchikpim yachanchik, amén, kan discernimiento de espíritus. Chaypim yachanchik imataq imataq kachkan. Aleluya. Sunquykipi. Kachkanchu Cristo? Saqrachu vidaykipi, demoniochu kachkan, imam kachkan. Gloria, aleluya, amén. Alabay Diosninchikta, alabay. Amén. Gloria a Jesús. Amén. Amén. Chaymi, aleluya. Aleluya. Kay Marcos libropipas capítulo 16. Marcos libropi capítulo 16, verso 15, 20. Ñuqanchik leerqanchik Mateopi, ¿oh? Evangelio de Mateo. Hinallataqmi yachachirqa Marcos libropipas. Willakamun Mateo Cristo yachachisqanta, kunan Marcos apóstol, Marcos discípulo willakamun. Amén. Chaymi qamkuna yachanaykichik imanasqataq kan evangelio. Amén. Paykunam qillqarqaku Cristopa nisqanta, siminwan nisqanta, chiqapuni rimasqanta, milagrokuna ruwasqanta. Amén. Mateo willawanchik, kunanñataq Marcos willawanchik. Ninmi, Marcos 16, 15, 20 nin. Chaymi paykunata Jesús nirqa. Willamuwachkanchik Marcos apóstol. Amén. Imatataq nirqa Jesús? Tukuy hinastinman. Imata munan Tayta Diosninchik? Tukuy hinastinman rispaykichik. Amén. Maymantaq rinanchik? Tukuy lawman, tukuy hinastinman rispaykichik. Kay evangeliota llapa runakunaman willakamunkichik. Kay evangeliota willakunanchik. Kaymi tarea. Sichu mana qam willakunkichu, haykam makiykita uqarinkichik? Makiykita uqari. Makiykita uqari. Tayta Diosmi rimapayachkasunki. Makiykita uqari. Uqari altoman hinaspayki niy, gloria a Dios. Kamachiway taytay niy, kamachiway. Ninmi, tukuy hinastinman rispayki. Kay evangeliota llapa runakunaman willamunayki. Chayta haykam ruwachkankichik? Ruwachkankichikchu? Amén, gloria a Dios. Chaymi tarea ñuqanchikpaq willakunanchik llapallan runakunaman. Pipas iñispam bautizasqa kanqa. Chaymi kaypi doctrinapi kachkanku. Wakinninchikqa ña bautizasqaña. Iñiqkuna palabrata chaskirukunchik. Kay umanchikman yaykuramun kay sumaq palabra. Ñuqanchik salvoña kanchik. Kusisqaña kawsachkanchik. Aleluya. Chaymi ñuqanchik hinalla predicananchik mana iñiqkuna, llapallan iñiqkunamanpas. Pero iñiqkunas bautizasqa kanqaku. Salvasqa kanqaku. Mana iñiqñataqmi ñakasqa purinqaku, condenacionman yaykunqaku ninmi. Chaymi iñinayki, predicanayki, yachachinanchik. Mana yanqallachu Tayta Dios rimamun, ñakasqan purinqaku, condenación yaykunqaku, mana iñiy munaqkuna. Munankuchu. Cristom kawsan, ama Maria paywachu chaymanta ninku. Pero palabram nichkan. Willachkayki qanman, condenacionmanmi yaykunki. Ñuqapi iñiqkunam, aleluya, kaykunata ruwanqa. Cristonchik nirqa, haykam iñinchik Cristonchikpi? Haykam iñinchik? Imakunatam ruwasunchik? Sutiypim demoniokunata qarqunqa. Chaymi qam demoniokunata qarqunki. Qanmi demoniokunata qarqunki. Creyentechu kanki? Cristopa qatiqninchu kanki? Qampa derechuykim saqra qarqunayki, mana allin qarqunayki. Iñiqniykunam saqrata, amén, demoniokunata sutiypi qarqunqaku. Musuq rimaykunata rimanqaku. Iman chay musuq rimaykuna? Don de lenguas. Lenguas. Gloria a Dios. Lenguas, lenguas. Wakinkuna hamun puñuq, haw? Ama saqrapa nisqanta ruwaychu. Ama saqrata kasuychu. Alabay Diosninchikta. Muna hamurankichu bendición chaskikunaykipaq? Alabay. Alabay, alabay, taytallay ni. Chayllachu mana. Gloria a Dios, aleluya. Simiykita kichari, fuerzata ruway, fuerzata hapi. Gloria al Señor. Entonces, Sutiypim demoniokunata harqunqa, musuq rimaykunatam rimanqaku. Chay musuq rimaykunam bautismo en el Espíritu Santo. Espíritu Santopa nisqanta Abel, Espíritu Santopa nisqantam lenguaspi, haykam rimachkankichik lenguaspi. Gloria a Dios. Lenguaspi rimaqkunaqa manam puñunmanchu. Lenguaspi rimaqkunaqa rikchachkanku. Lenguaspi rimaqkunaqa alabachkanku Tayta Diosta. Munachkanku Taytay ñuqapas munani kasukuyta. Ñuqapas munani saqra harquyta. Wakinkunam kachkan wasinpi endemoniado runakuna. Mañaykapuway wasiyman hamuy. Mañaykapuway wasiyman hamuy. Pero qamri imatam chaskinki puñuspa. Aleluya. Uyari. Alabay Tayta Diosta. Alabay. Alabay. Yupaychay. Harqunayki. Harqunayki mana allinta. Harqunayki. Harqunanchikmi. Cristonchik vidanchikpiña kachkan. Ladunchikpim purichkan pay. Ñawpaqninchikpim pay kachkan. Pay rimapayawachkanchik. Paypa sutinpi harqunanchik. Aleluya. Huk lenguaskunapi, musuq lenguaskunapi rimananchik. Santo Espíritu vidanchikman hamuruptin, imaynam hamurunqa alabachkaptinchik, kasukuptanchik, kasukuchkaptinchik, imaynam chayamunqa fiel kaptinchik, Biblianta liptinchik, palabranta uyariptinchik, kay wasinman chayamuptinchik, aire libreman riptinchik, kay runakunaman rimapayaptinchik. Wakinkunam piensachkan, ma ñuqaqa rimasaq Santo Espíritu vidaypi karuptinña. Mana. Santo Espíritu juntasunki qanman palabrata predicachkaptiyki. Predicanayki, willakunayki, willakunayki. Criston kawsan, salvakuy almaykita. Aleluya. Chayna kachkanki, qam ruwachkanki actividadkunata, ruwachkanki. Aleluya. Tayta Diospa obranta, kusikuywan, kusikuywan, chaypim hamunqa Chuya Espíritu. Chuya Espirituqa manam hamunmanchu. Hawkalla tiyaykukunki, pasakunki, puñuykukunki, tiyakunki, watan watan, chiri chiri, saqrapa wawan hina. Pero amaña chayna kaychu. Taytay kunanmi, taytay, wanakuni huchaymanta. Arí, huway Chuya Espirituta, huway papallay. Qampaqmi kawsani, qampaqmi kawsasaq. Gloria kachun Diosninchikman. Ima allinmi ñañaykuna demoniokunata harqunkichik. Ima allinmi musuq rimaykuna rimay. Manachu qamkuna munankichik chayta? Hayka maskachkankichik? La llenura del Espíritu Santo. La llenura del Espíritu Santo. Aleluya. Allinchu Tayta Diospa niwasqanchik? Alli allinmi, suma sumaqmi, sanintaqmi maqta urukunatam hapin hapinkichik. Imatapas venenoyuq tomaruptiykichik manam imanasunkichikchu nin. Venenoyuq. Chaymi apóstol Pablo venenoyuq víbora makinman saltaramurqa Romaman richkaptin, barcomanta urquykuspa tuta horas chaypi yanta kasqa, yanta ukumanta huñikunanpaq, aleluya, fuego kananpaq churaykuptin, chay ukumanta víbora hapirun kaypi víbora. Payñataq tapsiykura, runakuna nirqa, ay, kay runaqa ima runachá, chay chiki Tayta Diospa juicion hatichkan, mana chiki wañurunqa kunallan punkiruspa wañurunqa, wañurunqa, ni wañunchu, porque pay yacharqaña Cristo nisqanta, yacharqaña ima unquy imaynaña venenoyuq, amén, venenoyuq, aleluya, venenoyuq oro o animal imapas venenoyuq mana imatapas ruwasunkichu. Amén. Chay yacharqaña palabra atiyniyuq. Palabra atiyniyuq. Diosninchikpa palabran atiyniyuq. Chaymi pay tapsispa wikchurqa. Chaypi nanan kachkarqa heridan. Pero imapas pasarqachu. Pay iñikurqa palabrapi, Cristonchikpa nisqanpi. Pablo karqa, yachankichikpi Pablo kasqanta, o? Pabloqa Cristopa hatiqnin karqa, apóstol. Pabloqa karqa manaraq apóstol kachkaspa iglesiapa enemigon, Cristopa enemigon. Hinaspaqa chaymanta pay yacharurqa historiankunata kay discipulonkuna nisqanta willakuptin pay iñirurqa hinaspapas chiqapuni tuparurqa. Damasco llaqtaman yaykuykuchkarqa iglesia preso apachinanpaq, wañuchinanpaq. Chaypim Cristonchik nirqa, imanasqan qatiwanki qam? Pitataq qatichkayki? Ñuqatan qatiwachkanki. Iglesiaytamiki qatichkanki. Chaymi ñuqanchikta ñuqanchikpa kanqa contranchikpi hatariq, mana ñuqanchikpa contranchikpichu kachkan. Pipa contranpim kachkan? Cristopa contranpi. Cristonchikpa contranpi. Gloria a Dios. Ñuqanchikmi kanchik paypa wawan, paypa llaqtan, paypa ñawi rurun, akllasqan wawa, akllasqan llaqta. Chaymi kusisqa purinanchik, fuerzata hapispa, amén, saqrachu hamunqa, desánimo hamunqa, imatan ruwanayki? Qarqunayki. Cristopa sutinpi qarqunayki. Manam qam almitiwaqchu, qam manam punkuta kichawaqchu, saqra munasqanta ruwananpaq, mana. Hatun promesakuna ñuqanchikpaq kachkan. Hatun promesakuna ñuqanchikpaq kachkan. Gloria a Jesús. Unquqkunaman makiykita churanki. Unquqkunaman makiykita churanki nin, paykuna sanoyanqam. Hinaptinmi paykuna sanoyanqaku. Chaypim kachkan verso 17, Marcos. Marcos 16, 17. Aleluya. Venenoyuqta tomaruptiykipas manam imanasunkichu. Unquqkunaman makiykita churankichik sanoyananpaq. Señor Jesusmi discipulonkunawan rimayta tukuruspan hanaq pachaman uqarisqa karqa. Hinaspanmi Diospa alliq lawninpi tiyaykurqa. Chaymi discipulonkuna rispanku tukuy hinastinpi willakamurqaku, kikin Señormi paykunata yanaparqa. Willakusqankuta milagrokunawan, aleluya, chiqapchasqam, chiqapchaspan. Kikinmi ñuqanchiktapas yanapawachkanchik. Chaykunata niykurqa manaraq ripukuchkaspa. Amén. Hinaspapas imatam nirqa? Suyankichikmi. Aposento altopi huntachikunkichik Chuya Espirituwan. Chaypi ñuqa qamkunawan kachkasaq sapa punchaw. Manam Cristonchik saqiwanchikchu. Manam Cristonchik saqiwanchikchu. Haykam kusikunkichik. Ñuqanchikwan kachkan Cristonchik. Payman kachun gloria, aleluya. Amén. Entonces, paypa voluntadninchu unquqkuna sanuyachin. Tapuchkaykichik. Paypa voluntadninchu qam unquqkuna sanuyachinayki. Imatataq ruwanayki? Mañakunayki imapaq. Pero hay requisitos. Cualquieraqa mana ninmanchu. Taytay sanuyachiy kay runata. Huchasapa runaqa mana chayta ninmanchu. Si wasiykipi kan huk unquq, unquchkan chaypi fiebrewan, ukhuywan kachkan. Amén. Qamñataq llakiwan kachkanki sanuyananpaq. Médico imatapas tarinchu. Pastilla, pastilla, pastillapas ya. Munanñachu. Inyección. Cristolla sanuyarachinman. Pero qamta nisunki sanuyanqa. Makiykita churay. Makiykita churay. Pero qampa kachkanchu. Aleluya, garantía. Imataq garantía makiyki churanaykipaq? Chuya Espíritu vidaykipi kanan. Santo Espíritu vidaykipi kanan. Kikin Cristo sanuyachinanpaq. Chaymi ñuqanchikpa trabajo. Hinalla kachwanchu. Wiñananchik. Espiritualmente, wiñananchik. Imayna wiñasunchik? Tayta Diospa Espíritu chaskispa. Espiritunta chaskispa. Aleluya. Lenguaskunapi rimaspa. Atiywan huntachikuspa. Amén. Chaymi qam huntachikunayki. Milagrokuna kanan. Qam willakunayki. Ñuqam churaykurqani makiywan sanuyasqa karqa. Ñuqam wak arirqani wak urqukunapi purispa vecinuyman, vecinayman. Aleluya. Utaq testimonio kanan. Ñam Cristo Chuya Espirituwan huntaykachiwanña. Ñam ñuqanchik chiqapuni kanchik salvo. Salvo ñam kanchik. Somos salvos en el nombre de Cristo. Salvo ñam kanchik ñuqanchik. Pero manam chayllapichu quedasunchik, sino juntachikunanchik, llamkananchikpaq, runakuna willakunanchikpaq, Tayta Diosninchikpa reinonmanta, unquqkunata sanuyachinanchik, ama manchakunanchikchu, yupaychananchik paypa wasinpipas. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Kachkan noticia, kaywan tukusunchik, chaymanta siguisunchik. Amén. Aleluya. Qamkuna hamunkichik llamkasqaykichikmantachu imaynam saykuy saykullaña. Kicharichik ñawiykichikta. Alabay Tayta Diosta. Alabay Diosninchikta. Mateo capítulo 8, verso 16. Mateo capítulo 8, verso 16. Aleluya. Vaya a Cepollini, hermano. Llévele a Cepollini. Gloria a Jesús. Mateo 8, 16. Aleluya. Kaypim Cristonchik kachkan. Amén. Aleluya. Pay. Gloria a Jesús. Kaypi. Gloria al Señor. Mateo 8, 16. Chaypi kachkankichikchu. Amén. Ninmi kaypi. Aleluya. Tutayaruptinmi, imanaruptin? Tutayaruptin. Kaypim kachkan Cristonchik, paypa vidan, paypa obra ruwasqan. Tutayaruptinmi demoniokunapa ñakarichisqan achka runakunata Jesusman pusamurqaku. Imaynataq chay llaqtapi kachkarqa runakuna? Demoniokunapa ñakarichisqan. Hinaptinmi rimarillanwan chay demoniokunata qarquspan unquqkunata sanuyachirqa. Imaynam sanuyachirqa? Rimarillanwan. Yaw puñuchkanki qam. Imaynam unquqkunata sanuyachirqa? Rimarillanwan, rimarillanwan. Gloria al Señor. Tutayaypis kamusqa. Achkallaña runakuna. Demoniowan ñakarichisqan runakuna. Kaypi kachkan achkallañam demoniowan ñakarichisqan. Sutiriqsillam puñuchkankichik. Sutiriqsilla saqra ñakarichkasunki. Pero kaypim saqra, aleluya, wischusqa kan, qarqusun saqrata, qarqusun mana allinta. Chay redes sociales ukupipas kachkan achka runakuna. Amén, hinalla problemawan, hinalla unquspa, hinalla mana lluqsiyta atinchu. Satanás watarun, chayllapi kawsachichkan saqra, pero kaypim kachkan Cristo. Paymi wischunqa saqrata mana allinta. Chaypis Cristonchikman aparamusqa ñañaykuna turaykuna. Aparamusqa llapallan runakuna demoniowan ñakarichisqan karqaku. Achka runakuna, achkallaña. Pero ima sumaqmi pay rimayllanwan fuera qarquyki, lluqsiy kay runamanta, kay unquymanta, unqusqakunata. Amén. Rimayllanwan. Ñuqanchikwan imatapas ninanchikchu, rimayllanwan. Solo por la palabra. Amén. Gloria a Dios. Achkam kaypi kachkanku, wakinkuna ninku, kachkan Santo Espíritu ñuqawan, pero pitapas sanuyachinchu. Kachkan ñuqapa Santo Espíritu, pero qarqunchu saqrata. Imapaqtaq Santo Espíritu? Saqra qarqunapaq, unquqkuna sanuyachinapaq. Aleluya, ama qamam qam permitinaykichu saqra san ñakarichisunaykita. Hamun saqra ñakarichisunki, mal pensamientokuna, unquykuna, dudakuna hamun, kanchu Dios, imanasqam kayna kawsani, hinalla, hinalla, ma pinqakuniñam, riyta munanichu evangelioman, riyta munanichu iglesiaman, pinqakunim, imatataq niwanqa? Ari, pinqakuyá. Ama pinqakuspapas chayamuyá. Amén, valiente kay. Saqram nichkasunki, mana allinkichu, mana allinkichu nispa. Hamuy, valiente kay. Tayta Diosqa pampachasunki huchaykita. Tayta Diosqa chaskichkanmi llapallan huchasapa runata. Chaskichkanmi. Kaypaqmi kachkan iglesia, saqra qarqunanchikpaq, unquqkuna sanuyachinanchikpaq. Gloria a Dios. Rimayllanwan, rimayllanwan. Chaymi, aleluya, kay iglesia qallariykurqa formakuyta Cristonchik ripukuptin. Amén. Hechos. Chaypim primeros cristianos nisqan. Imataq pasakurqa? Hechos capítulo 5, verso 12. Chaypim willakamun. Amén. Chaypim Cristonchik Mateopi willakamun rimayllanwan demoniokuna qarqusqanta, pero kunanñataq discipulunkunaña. Ñuqanchikpas kanchik discipulunkunaña. Ñuqanchikpas chayta ruwachwanmi. Mañaylla, mañakuylla mañakunanchik. Mana ñuqanchik hawkalla kachwanchu ayllunchikkuna unquptinpas. Mañakuna, wischuna. Amén. Saqrata. Kaypi nin, Hechos capítulo 5, 10, 15, 16. Aleluya. Kaypis kachkarqa. Amén. Pim kachkarqa. Hechos capítulo 5, Imataq sutin karqa discipulokunapa? Aleluya. Amén. Chaymantari. Aleluya. Aleluya. Kaypi kachkarqa. Amén. Pedro y Juan. Los discípulos más cercanos. Pedro y Juan. Kuska puriqku. Qam piwanmi purinki. Piwanmi qam evangelizanki. Amén. Piwan? Piwan. Amiguyki pim. Kay kachkan Pedro y Juan. Piwanmi qam rinki. Piwanpas rinkichu. Rinayki. Ari Cristowan kachkanchik. Pero kaypi karqa Pedro y Juan. Amén. Ima allinmi kanman qamkuna kanwaq kawaqchik. Iskaynin iskaynin. Pero alma kuyaq, saqra wischu, atiyniyuq runa, Chuya Espíritu huntasqa qhari warmi. Amén. Kay Pedro y Juan karqaku paykuna Santo Espirituwan huntasqa. Yacharqaña paykuna capacitasqa, entienderqaña Tayta Diospa voluntadninta. Chaypis paykuna kachkarqa. Amén. Pero kay 12 nin apostolkuna makinpiqa karqa llapallan llaqtakuna yachaq. Imaynam paykuna huñunakuspanku Tayta Diosta alabaqku. Imayna ñuqanchikpas alabachkanchik Tayta Diosta. Huñunakuspanchik chay iglesia primitiva hina ñuqanchikpas huñunakuchkanchik. Allinchu kachkanchik? Allinmi kachkanchik. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Hinaptinmi chaypi paykuna huñunakurqa Tayta Dios alabarqa achka achkallaña runakuna hamurqa. Chaysi paykuna, verso 15, unquqkunatam kamankupi, kamakunapi, hawaya. Imata aparqaku? Unquqkunata. Kamakunapi, chaynataq chakanakunapi. Imataq chay chakana? Castellanopi chay chakana imataq? Camilla. Camilla. Yaw qamkuna manchu yachankichik quechuata. Chakanakuna chay camilla, chay kaspipinan chakanakuna apamurqaku Cristonchikman. Callekunaman urqumurqaku. Urqumuqku. Ichapas kayninta Pedro pasaspan llantunllanwanpas sanuyarachinman kay runakunata nispanku. Chaynallataqmi Jerusalenpa muyuriqninpi llaqtakunamantapas achka runakuna hamuspanku apamurqaku unquqninkuta, hinaspa demoniopa ñakarichisqan runakunatapas. Hinaptinmi llapallanku sanuyasqa karqaku. Amén. Imataq chaypi kachkarqa? Poder de Dios. Imataq kachkarqa? Pedro y Juan juntasqa. Iskayninku un solo espíritu. Paykuna niqku hakuchik. Ña riqsisqaña karqaku llaqtapi. Paykunata riqsirqaña. Imayna paykuna obra ruwasqanta. Yacharqakuña kachkan Pedro y Juan. Aleluya, aparusunchik. Chakanas unquqkunata. Kayman churasu paykunam kay pasanku kaypi. Llantullampas sanuyachinqaku. Imaynam karqa. Ichiqamku sanuyachiq. Cristonchik chaypi. Amén. Manas karqachu paykunachu, sino Cristo. Presencia. Chaymi ñuqanchikwan Chuya Espíritu vidanchikpi kaptin pim purinqa Cristonchik. Santo Espíritu. Chaypim kanqa sanidades, milagros. Kanja chay necesario iglesia llapanchik juntachikunanchik Chuya Espirituwan. Pin huwasun, Cristo huwasun. Chuya kawsaypi puriptiyki, payta mañakuptiyki, kay wasinta kuyaptiyki, almakunata kuyaptiyki. Haykan kuyankichik almakunata. Haykan kuyankichik Diospa wasinta. Gloria a Dios. Haykan munankichik Santo Espíritu vidaykichikman hamunanta. Gloria kachun taytanchikman, alabay Diosninchikta. Aleluya, aleluya. Gloria a Dios. Imaynaraq karqa chay aw? Iñiynin kay runakunapa. Unquqkunata apamuq. Pedro y Juan chay llantullanpa llantuykuspa sanuyachinanpaq. Pero paykuna sanuyachiq achka achka runakunata. Gloria a Dios, aleluya. Chaymi, aleluya, Cristonchik cambiarunchu. Mana cambianchu Diosninchik. Ñuqanchikmi problema kanchik, kikinchik. Kikinchikmi problema kanchik. Imanasqa? Uyarinchik kay palabrata, hinalla pasakunchik. Ay, sumaq kar culto, gozarukuni, takikunapa sumaq, aleluya, gloria a Dios. Pasanchik, qunqarunchik imata Tayta Dios rimapayawasqanchik. Sichu qamri ruwaq wasiykiman hinaspa niwaq, Taytay, rimapayaykuwanki, ñuqapas munanim demoniokuna qarquyta, ñuqapas munanim runakuna sanuyachiyta, ñuqapas munanim Taytay qillqaykimanta rimayta, reinoykimanta, huntaway Taytay, huntaway hinaspa mañakuwaq, tuta punchaw mañakuwaq, vigiliapi, ayunopi, ruwaspayki, aleluya. Chayqanmi hamurunman Santo Espíritu vidaykiman. Chayqanmi hamurunman chay atiy vidaykiman. Gloria a Dios, aleluya. Chaymi qam mana, gloria al Señor, kay palabrata apanayki sunquykipi. Anotasqa wakinkuna anotachkanku, gloria a Dios, aleluya. Amén. Alabado Jesús. Hinaspa sunqunpi. A ver, huktawan mikuykusaq. Kayqa alimento. Kaymi kanan desayuno. Kaymi kanan almuerzo, cena, miski. Amén. Ay, taytay, imaynaraq vidanchik kanman, aw? Kay Bibliata kuyaspa. Ay, mikuna chayaramun desayuno. Ari, perdón, almaytaraq mikuykachisaq. Qawaykusaq, imaynataq kara Pedro y Juan? Ah, paykunas, amén, kayna purisqaku. Amén, ángel ninsi. Amén. Sumaq kachkan Pedro, Juan son imayna qatikachasqa karqa, chaymi runakuna qamtapas contraykipi sayanqa. Imaynama contray mana sayanqachu. Pedro y Juan enemigonkuna karqa, kikin sacerdotekuna. Aleluya. Chay secta de los saduceos, chaykuna piñakuqku. Paykunam piñakuqku. Runakuna sanuyaptin. Apostolkuna makinpi Tayta Dios obraptin. Chaymi kaypipas kachkan achka religiosokuna. Kay obra wiñachkan. Testimonioyuq. Paykuna piñakuchkanku. Chaynam karqa. Chayqa mikunki, mikunki. Amén. Imaynam vidan karqa, imaynam. Imaynampi paykuna, aleluya. Imayna defiendekurqaku. Imaynataq carcelman hawkalla apachispa predicarqaku al carcelpi. Takiqku sasachakuy tiempopi. Tayta Diosta yupaychaqku carcelpi. Qam kachkanki libre, mana takinkichu Tayta Dioswan wasiykipi, mana alabankichu tay wasiykipi. Amén. Imaynaraq kanman, aleluya, quechua rimaqkuna llaqtakunamanta hamunman hinaspa ninman wak San Pablo iglesiapis. Muyuchkan espíritu de sanidad, chaypis unqusqa unquqkuna sanuyachkan, chaypis chay llaqta hunta y hunta chuya espirituwan hakuchik apasun chayman, chaypim Tayta Dios sanuyachinqa, apamuptinku sanuyachispa kutipunmanku. Chay unquqkuna, chay demoniokuna ñakarichisqan hamuspanku qarquchwan chay saqrata, paykuna kusisqaña kawsanman. Sutiriqsilla, sutiriqsilla, hayka munawaqchik, mañakunanchik, mañakunanchik ñañaykuna, turaykuna. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Chaymi ñuqanchik kasukunanchik. Pipaqmi kay palabra? Qampa, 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 ñuqapaq. Ama ninaykichu, mana ñuqapaqchu, qampaqmi. Deberniyki, huk punchawsi Tayta Diosninchik hayawasun iglesianta. Amén, trono blanco nisqanman. Aleluya, hamurunqa. A ver, parlaykusunraq. Imatataq ruwarqanki qam? Hayka almatan ganakurqanki, wawallay? Imata ruwarqanki chay atiy qusqaywan, chay palabra qusqaywan? Willakunayki. Ari taytay predicarqani kayman, willakurqani, kaynarqani. Icha imata ninki? Ari rirqani temploman, putimus puñukurqani, hatispa llamkakurqani, saykuy sayku karqani, hinaspa puñuy hamurqa, rimacha rimakurqapas. Ma uyanichu taytallay, ninkichu? Mana. Temploman hamuna preparado hamuna. Chayamuna Tayta Diospa qillqan chaskikuq. Chayamuna payta yupaychaq. Kusikuywan chayamuna ñañaykuna, turaykuna. Mana yanqallachu kay, chiqanmi Cristonchik kawsan. Chiqanmi runakuna necesitan Diosninchikta. Chay ateo niqkuna, chay religiosokuna ñakarichkan millamillayta. Pero Tayta Diospa llaqtanqa manam. Hawkam kakuchkanchik. Kusisqam kawsakuchkanchik. Gloria al Señor, aleluya. Juan 14, 12. Nin kaynata. Juan 14, 12. Chiqaptapunim nikichik. Pim nirqa? Cristo. Amén. Cristo. Chiqaptapunim nikichik. Imata? Ñuqapi iñispaqa ima ruwasqaykunatan ruwanqa. Payqa ñuqapa ruwasqaymantapas aswan hatun kaqkunataraqmi ruwanqa. Ima sumaqmi Diosninchikpaq qillqan. Gloria al Señor. Amén. Aleluya. Chaypim, chay Juan 14pim Cristonchik willakun runakunam chay pasananpaqña nichkarqa, ripukunanpaqña. Juan 14:1 nin, amam llakikunkichikchu. Mana llakikunkichikchu. Amén. Iñiyllam iñikunaykichik. Inaykichik ñuqapi Diospipas. Amén. Tayta Diospa wak llaqtanpiqa, reinonpiqa achkam kachkan campo, wasi, mansiones qamkunapaq. Ñuqam ripusaq, kutimusaqmi. Kutimusaqmi qamkuna apakunaypaq. Gloria al Señor. Qamkuna ñuqawan kanaykichikpaq. Maypi kasqaypi qamkuna ñuqawan kanaykichikpaq. Haykam kusikunkichik. Qamkuna riytachu munankichik chaymi. Gloria al Señor. Chaypi miki, aleluya, karqa huk Tomás sutiyuq. Tomás karqa terrible Tomás. Discípulo karqa, pero iñiynin kay. Amén. Chaymi Cristonchik, aleluya, ña resucitaramurqa, paykuna reunionpiña kachkarqaku. Tomás mana karqachu chaypi. Amén. Willaykunku, yaw Tomás, Cristonchik hatariramusqam. Kunan ñuqaykuwan karqa, willaykuwankuña kayta, kayta parlarunikuña pay. Ah, hatariramun, kawsariramun. Manachu pay wañusqa? Ma iñanichu. Ñuqaqa munani kay deduyta, kay chay yarikuranim chay clavokuna yaykus, chayman deduycha churaykuyta, chay chakinkunaman chay lanza churasqanman, chaypiña ñuqa iñisaq, nispa rimarurqa kay Tomás. Mana iñiyniyuq. Hinaptinsi, huk kara huk tiempo reunión, wasi kachkasqa, wichqasqa, chaychallapi Cristonchik chayaykam. Hinasqayan Tomás. Chaypa chay rimasqan mana karqachu Tomás. Chay llutankuna rimasqaykita yachachkanmi Dios, yachachkanmi Cristo. Hayaykur hinaspa nirqa, hamuy Tomás. Kay dedoykita churay kay heriday ukuman. Ah, maypitaq willaykurqa? Mana willarqachu pipas. Pay yacharqaña ima rimasqanta. Tayta Diosninchik yachanña ima pensamientonchikta, ima ruwasqanchik, ima rimasqanchik. Hamuy kayman, huknin makiman, kay chakiman, kay costadman. Chay nirqa, chayraq nin. Señor mío, Dios mío, qammi kanki Dios. Ale rimayta qallaykun. Kaypiñataqmi Tomás nichkan. Tayta, ima qam rimanki, ripusaqmi, ripusaqmi, kutimusaqmi. Pay mana karqa kay menten, kay uman mana allintachu entiendeq imach pasarqa. Chaynin pay, mam yachanikuchu maymancha qam rinki. Min, imaynataq yachasaqku ñanta, qam rimanki ñanta, ñan, ñuqam kani ñan. Chay nirqa, uyariy Tomás, ñuqam kani ñan, ñuqam kani chiqap. Manam ñuqapi, mana ñuqawanqa pipas chayayta atinqachu hanaq pachaman. Tomás, haykam Tomaskuna kaypi kachkan? Mana iñiyniyuq. Amén. Qam ñuqata riqsiwaspaykiqa, amén, Tayta Diostapas riqsinkiña. Felipeñataq nira, imayna? Ñuqaykum faltawachkanku. Rikuykachiwayku Tayta Diosta, pay chayllañam ñuqaykupaqqa. Tayta Diosta rikuykachiwayku, nirqa. Felipe nirqa, ima Felipe, manaraqchu riqsiwanki. Hayka tiempoñataq qamkunawan kachkani. Hermoso, hermano. Chaypim pay riqsichikurqa Dios kasqanta. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Jesús. Amén. Chaymi Juan 14, 12 nin, chiqaptapuni nikichik, ñuqapi creeqa, iñiqa, ruwanja, ñuqapa ruwasqaykunamantapas. Ñuqapa ruwasqaykunata, payqa ñuqapa ruwasqaymantapas aswan hatun kaqkunataraqmi ruwanja. Chaynaqa ruwanja taytaymanña risqayrayku. Amén. Pirayku Santo Espíritu vidanpi kasqanrayku. Amén. Chaypi kay consejaykun paykunata. Yanqataq iskayyaruwaqchik. Yanqataq qipaman kutiruwaqchik. Qamkunapaqa kachkan hatun plan, hatun propósito. Iñikuylla ñañaykuna. Makinpi churakuylla. Amén. Ima sumaqmi. Pay kikin siminwan nirqa, ñuqapi iñiqkunaqa, ñuqa ruwasqayta ruwanqa, hinaspapa ñuqapa ruwasqayta mastaraqmi. Chay 13pi nin, ima mañakusqaykichikta ñuqa sutiypi mañakunkichik. Chaymi oracionninchik kanqa Señor Jesucristopa sutinpi. Qam nisqaykichikta ñuqa ruwasaq, ñuqam glorificakusaq. Sutiypi qamkuna mañakuwankichik, ñuqam obrata ruwasaq. Chaymi yachanayki Santo Espíritu vidaykiman hamunanpaq. Jovencita, jovencito, dama, caballero, Santo Espíritu vidaykiman hamunan. Sayariykuy, ñañallay, sayariykuy. Gloria a Jesús. Amén. Siguisunmi kaykunawan, amén. Gloria kachun Diosninchikman. Amén. Iñiyninchikmi hamunan. Gloria a Jesús. Haykamunankichik, ñañallaykuna. Kay sumaq atiykuna vidaykiman chayamunanta. Haykam kasukuyta munankichik. Hamuy altarman hinaspayki niy, Taytay. Pampachaykuway. Ñuqapas munanim qam kamachisqaykita. Ñuqatam kamachiwanki kay qillqayki rimanaypaq. Ñuqatam kamachiwanki unquqkunata sanoyachimunaypaq. Manam kanchu atiynin, manam kanchu iñiynin, imapas kanchu ñuqapa Taytay quykuway. Mañakuy imam faltachkasunki. Kay altarpi mañakuy. Kay altarpi ima chayllapi kidanki. Kay altarpi mañakunayki. Makiykita uqarispayki mañakunayki. Papallay Diosllay. Gloria, gloria, aleluya. Makichaykita uqari. Aleluya, Diosllay. Qanman kachun gloria. Qanman kachun alabanza. Necesitaykim, papay. Quway Chuya Espirituykita. Santo Espíritu hamuy vidayki. Qaway taytay unquqkuna kachkan. Wasiypi llaqtamasiykuna. Imaynataq ñuqa hawkalla kayman. Yanapaykuway, yanapaykuway. Wischuy, llapa supay, llapa mana allinta. Wischuy, llapa supay, llapa mana allinta. Aleluya, aleluya. Qanman kachun gloria. Yupaychay Tayta Diosta mañakuy. Mañakuy urrikima ribabayase. Taytay Diosllay. Papallay. Jesucristopa sutinpi mañakuyki. Aleluya, wischuy. Aleluya, llapa mana iñiyniyuq, saqra, mana allin vidankuman wawaykikunaman hamun. Y requema arriba yake. Qarquni qampa sutiykipi, la sangre de Cristo tiene poder. La sangre de Cristo tiene poder. Fuera Satanás inmundo. Aleluya. Huy Chuya Espirituykita wawaykikunaman. Huway ni, huway Chuya Espirituykita. Yanapaway taytay. Manam almayta taytay chinkachiyta munanichu. Kasukusaq papallay. Kasukusaq, kasukusaq. Gracias taytay. Qampas munanki. Ñuqa taytay. Saqra wischunayta. Oh, maravilloso. Oh, Jesús. Mañakuy chaypi, mañakuy. Jesucristo. Huntawayku papallay, llakipayawayku Diosllay, y requeme rebebebe. Gloria, gloria a tu nombre. Echamos fuera toda obra del enemigo. Wischunikun taytay, llapa supay, llapa mana allinta. Hamuy Chuya Espíritu. Hamuy Chuya Espíritu vidayman, mañakuy chaypi, mañakuy ñañallay turillay, hamunqam. Iñikuy hamunqam vidaykiman. Hatun victoriatan qusunki Tayta Dios. Hatun victoriatan qusunki Tayta Dios. Oh, requeme arriba, váyase. Gloria, gloria, gloria. Aleluya, aleluya. Qamman kachun gloria. Qamman kachun alabanza. Hamuy Espíritu Santo. Hamuy Espíritu Santo. Hayakuy mamay, hayakuy papay, hayakuy. Aleluya, aleluya, taytay. Urikima arriba vaya si me rebe. Aleluya, aleluya. Obra Cristo, obra. Wischuy llapa mana allinta taytay. Hamuy Chuya Espíritu. Hamuy Chuya Espíritu, hamuy. Obraykita ruwayta munani ñuqapas. Chiriy chirim kachkani. Qullqita maskaspam purichkani. Taytay yanapaykuway. Aleluya, kay hatun privilegio ruwanaypaq. Obraykita ruwayta munani. Unquqkunata sanuyachiyta munani sutiykipi. Oh, requeya sile bebé. Huntaway. Chuya Espíritu hamuy. Hayakuy, hayakuy. Chuya Espíritu. Chuya Espíritu, almaymi alabasunki. Chuya Espíritu, yupaychayki. Hamuy Chuya Espíritu. Necesitayki Chuya Espíritu. Oh, requima arriba babayake. Hamuy Chuya Espíritu. Aleluya, aleluya. Chuya Espíritu. Hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu. Hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu. Hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu. Hamuy kay sunquyman. Llaqta masiman. Qillqayki apanaypaq. Aylluykunaman. Qillqayki apanaypaq. Chuya Espíritu. Hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu. Hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu. Hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu. Hamuy kay sunquyman. Llaqta masiman. Qillqayki apanaypaq. Aylluykunaman. Qillqayki apanaypaq. Llaqta masiman. Qillqayki apanaypaq. Aylluykunaman. Qillqayki apanaypaq. Chuya Espíritu. Yupaychay, yupaychay. Mañakuy, mañakuy chay takiwan. Chay alabanzawan. Hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu. Hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu. Hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu. Cristoypa sutinpi. En el nombre de Cristo. Y requema arriba babayke. Chuya Espíritu. Hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu. Hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu. Hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu. Hamuy kay sunquyman. Llaqta masiman. Qillqayki apanaypaq. Aylluykunaman. Qillqayki apanaypaq. Llaqta masiman. Qillqayki apanaypaq. Aylluykunaman. Qillqayki apanaypaq. Aleluya, aleluya. Hamuy Chuya Espíritu. Hamuy Chuya Espíritu. Wawaykikunaman taytay. Llakipayawayku. Llakipayawayku taytallay. Diosllay. Oh, requeme, rebe, bebe. Gloria, gloria. Aleluya. Santo, santo. Aleluya. Aleluya. Ari taytay. Ari papallay. Ire quema baba baba. Churi leve y así arriba y que. Aleluya. Chuya Espíritu, hamuy kaypirayku. Chuya Espíritu. Pentecostal. Chuya Espíritu. Hamuy kaypirayku. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu, hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu, Y alaba, y alaba, y fuego, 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 Chuya fuego. Espíritu, Y requema arriba, vaya se. Junta chico y junta chico y kunan, kunan. Kunan alabaspa. Y Tayta Dios, husunki. Mañakuptiykiqa husunki. Chiqanmi Dios ninchi. Kaypim kachkan. Oh, requema, vaya se. Aylluykunaman qillqaykapanaypaq, llaqta masiman qillqaykapanaypaq. Aylluykunaman qillqaykapanaypaq, Chuya Espíritu, hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu, hamuy kay vidayman. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Aleluya. Yupaychayniy papallay kuyayki. Gracias, Taytay. Chuya Espirituykiymanta gracias. Chuya yachiy vidayta. Qanraraqmi kachkani. Yawarniykiwan limpiaway. Yawarniykiwan limpiaway. Gracias, papallay. Gracias, Diosllay. Amén y amén. Gloria a Jesús. Gloria kachun Diosninchikman, sitiochaykiman. Aleluya. Gracias, Taytallay. Gracias. Aleluya. Amén. Kusikunchik redes sociales ukumanta. Gloria a Dios. Aleluya. Napaykamuachkanchik. Huktawan. Inas apachimuanchik saludukunata llapanchikpaq kusisqa paykunapas. Amén. Paykunapas munanmi Chuya Espíritu chaskiyta. Chay quechuakuna, aleluya, ñakarichisqa kachkan, saqra, saqra ñakarichichkan. Qarqunanchik chaykunata, ñañaykuna. Qarqunanchik oracionpi qam qarquy. Chay llaqtaykipaq mañakuspayki qarquy, ñañaykuna. Qarqusun kaymanta, wasiykimanta, kay templomanta. Mañakunanchik almakunapaq. Amén. Gloria kachun Diosninchikman. Haykam chaskikunkichik Giovanna Huarcaya, Tayta Dios saminchasunki, Rafael Pariona, Ayacucho llaqtanchikmanta. Aleluya, amén. Tukuy Ayacuchotam ñuqanchik saminchanchik. Mariela Colaca, amén. Mariluz Quispe, Jenny Maritza Pinedo, amén. Tayta Dios saminchasun qamkunatapas. Beatriz Lorenzo, María Teresa, Mamani, Rebeca, Gloria Rivas, Narciso Pino, Sofía Sinsaya. Haykam saludankichik ñañanchik Sofía Sinsaya. Paypas obrata ruwaykuchkan Cusco lawpi, amén. Saludanchik turinchik Narciso Valderrama, ñañanchik Cirila, amén. Aleluya. Chaynataqmi saludanchik ñañanchik Alicia, amén. Alicia Flores, haykam saludankichik. Saludanchik Pinagua llaqtapi, hermanunchik Gloria al Señor. Aleluya. Quilcata llaqtapi Ananías Ichpas, esposan Carol, amén. El ñañanchik también, a Freddy Loaiza y ñañanchik Reina Pérez. Gloria a Dios. Paykunapas qatiwanchikmi. Aleluya, chay llaqta pausa chaykunata mañakunanchik. Kay qillqa chay paykunaman chayananpaqpas. Almanta salvakunanpaq. Aleluya, tiempoqa kurtakuchkan, kurtakuchkan. Gloria a Dios. Amén. Aleluya. Mañaykukusun makichaykita uqariykuchik. Papallay, Diosllay. Gracias kachun qampaq. Kay wawaykikuna taytay llapanpaq mañakuykiku. Unquqkunapaqpas mañakuykiku. Aleluya, qam yachanki saqra ñakarichisqanta. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Y requema arriba yo sé. Kunanpuni taytallay wischuy. llapa supay, llapa mana allinta. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Gracias Taytay, kay redes sociales ukumanta pacha achkallaña hawamunku, kay palabrayki Taytay sunqunman yaykuchun. Llapallanpaq qanmi hayachkanki. Kay último tiempopi papallay, paykunapas predicananpaq, paykunapas unquqkuna sanuyachinanpaq. Aleluya. Palabrayki cumplikunqam. Palabrayki mikinin ñuqayku ruwanayku qampa ruwasqaykita, hinaspapas ninki aswan mastaraqmi ruwankichik. Yanapawayku papallay. Churiyki Jesucristopa sutinpi mañakuykiku. Gracias kachun qanman. Amén y amén. Haykam amén ninkichik. Amén. Aleluya, despidikunchik. Amén. Redes sociales ukumanta. Amén. Gloria al Señor. Kusikuywan, despidikunchik kuyakuywan. Amén. Pin kawsan.